tini kaisa pun Buphang Buchuk Sakao Kajak ang belai kheno wabu wanakha tai mununyan bu musukha bahike kakha tai bahike nokhori thangpinai ang abono pura bo nokhori thangmani soho khlai video makhaika belai muni kothok tai norok hamirok tasungdi ang abono muni kothong jagoi video kisa upload makhaika naitongni norok nokhor mani rok nugui manai hambai. Buchuk.